שהיה דיינה לסמכות ששי בביינן תוק סירנייס בגלס ומייס בוס עם פדאי כסבר את פאבליק נאקס פרטור תמורוס דיינס ומייס בוס עם פדאי כסבר את פאבליק נאקס פרטור תמורוס דיינס שאת נעמון שלי תאבר כתסירנייס בגלס Qué bueno que me acompañas, así no estaré sola. ¿Perdón? Qué bueno que me acompañas, así no estaré sola. Lo que sea por una amiga. Amiga.